CBN a rak zotu nan dihlak tein nan kut kan in tlaih hna. Kum thong ni le kum 23, January 30, zanlei suimilam 4 tiang thawng kan hlet khawhmi kan rak chim lai. SAC ralkap raltuknak helicopter nih Thantlang leikap ah bomb a thlak. Chin ramkulh khuapi Hakha ah SAC ralkap helicopter pakhat a phanh hnu in raltuknak helicopter nih Thantlang leikap ah kahdohnak a tuah tiah theih a si. Nizan January 29 chun suimilam 12:52 ah helicopter pakhat Hakha ah a phanh hnu in raltuknak helicopter pakhat nih Thantlang leikap ah kahdohnak a tuah. Hakha a phanmi helicopter zong Thantlang leikap ah a kal i a ra kir ṭhan tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Hakha Rungtlang ah a ṭumi helicopter cu Thantlang leikap a kal hnu in a kir ṭhan i a zuan pah ah a khu tam tuk a chuak. Chin hriamtlai nih an kah caah a khu a chuakmi a si kho. Hnawhnam tuk in a zuang i Rungtlang lei ah a kal ṭhan tiah a chim chap. SAC ralkap nih tualchungmi pali cu PDF pawl bawmtu nan si tiin an tlaih hna. Magway ramṭhen, Zito khuapawng SAC ralkap pawl check gate ah khualtlawngmi pali, pa pakhat le nu pathum cu an tlaih hna tiah theih a si. An tlaihmi pawl hna hi January 28 ah Mandalay in Pakoko lam an kal lai ah an tlaihmi an si. An tlaihmi pali hi zei khua an si ti cu theih a si rih lo. Hi SAC ralkap check gate hi tangka tam an hal hna i phone zong hi biapi ngai in an check tiah khuami pakhat nih cun a chim. An tlaihmi pawl hi kum upa deuh an si i Mandalay ummi an si lai tiah an zumh. Lashio ah TNLA le SAC ralkap kar kahdohnak a chuak. Madaya SAC ralkap gate cu drone in bomb an thlak i SAC ralkap pahnih an thi. Shan ramṭhen Lashio peng Mangkong Yua khuapawng ah SAC ralkap nih TNLA sakhan cu hriamngan in an kah hna ruangah kahdohnak hi a chuak tiah TNLA phu i info sin in theih a si. January 29 chun suimilam pakhat le cheu ah SAC ralkap battalion 504 phu i ralkap pawl cu Ta-aung peng Brigade 6 hmun Mangaung khua ah luh in TNLA Battalion 395 sakhan cu hriamngan an kah ruangah kahdohnak hi a chuak tiah theih a si. SAC rallam sial ralkap thazaang 60 hrawng in an rak lut i zanlei suimilam 3:50 aa thawk in kahdohnak fak a chuak i zanlei suimilam 5:40 ah kahdohnak a dai tiah theih a si. Cun Mandalay ramṭhen Madaya peng ah SAC ralkap gate cu drone in bomb an thlak hna i SAC ralkap pahnih an thi tiah Madaya PDF phu sin in theih a si. January 28 chun suimilam 11 hrawng ah Madaya peng Cauta khua ah a ummi SAC ralkap sakhan cu Madaya PDF nih bomb an thlak hna i SAC ralkap pahnih an thi i pahnih hliam fak ngai an tuar tiah theih a si. Laitu peng ah kahdohnak a chuak i SAC ralkap 15 an thi. Palaw ah SAC rallam sial ralkap cu bomb an puah hna, pali an thi. Kayin ramkulh Tandaung chaklei kap Special Region Leitu peng ah kahdohnak a chuak i SAC ralkap 15 an thi tiah Northern Tandaung Defense Force Special Region phu sin in theih a si. January 25 ah Tandaung chaklei kap Special Region Leitu peng Mi-i-ci khuathar ah SAC ralkap thazaang 100 leng rallam sial ding in a rami Yeni Battalion 5 le Naypyidaw tangti phu cu Northern Tandaung Defense Force Special Region phu nih an do hna caah SAC ralkap panga an thi i SAC ralkap cu Mi-i-ci khuathar lei ah an kir tiah theih a si. Cu a kirmi SAC ralkap cu January 26 chun ah Leitu peng Seipukhung khuapawng ah kahdohnak a chuak ṭhan i SAC ralkap pali an thi chap. Cu SAC ralkap pawl cu rak bawmh ding ah a rami SAC ralkap pawl zong Naypyidaw Council le Kayin peng ramri a simi Ticeng khuapawng ah bomb an puah hna i. sac ralkap paruk an thi tiah theih a si. Cu kahdohnak chungah sac ralkap 15 an thi i Northern Tandown Defense Force Special Region i ralkap pakhat cu meithal nih a khen nain a nunnak caah thinphan ding a um lo tiah Northern Tandown Defense Force Special Region nih cathanh an chuah. Cun Taningtari ramṭhen Palo peng ah sac rallam sial ralkap cu mipi vengtu phu nih bomb an puah hna i sac ralkap pali an thi tiah Palo KPDF phu sin in theih a si. January 23 ah Palo peng Tabu khua leikap ah rallam sial ding in a rami sac ralkap thazaang 80 hrawng cu mipi vengtu phu nih bomb an puah hna i sac ralkap pali an thi tiah theih a si. Cu kahdohnak cu Palo KPDF phu le a dang ṭangṭi phu nih bomb an puahmi hna a si. Sac ralkap pali an thi i paruk hliam an tuar i Pale peng lei ah an kir. Mipi vengtu phu nih sac ralkap thil a cheukhat kan lak khawh tiah Palo KPDF nih cathanh an chuah. Walat peng ah sac ralkap cu PDF phu nih an doh hna i ralbawi pakhat tal in ralkap paruk an thi, tam hliam an tuar. Sagaing ramṭhen Walat peng ah sac ralkap cu January 27 zanlei suimilam 3 hrawng ah mipi vengtu phu nih an doh hna i sac ralkap lei ralbawi pakhat tal in paruk an thi i tam hliam an tuar tiah theih a si. Sac ralkap thazaang 70 a simi Brigade 47 le King U ralkap cu Walet in rallam sial ding in an rak chuah lio ah mipi vengtu phu nih timhcia in lam ah rak hngah in an doh hna tiah Eagle Guerrilla Force phu sin in theih a si. Sac ralkap pawl cu zingte in kan hngah hna. Zanlei sang ah thazaang 30 hrawng an rak chuak. Cun an hnulei ah thazaang 40 hrawng an rak chuak ṭhan lio ah ṭangṭi phu nih 90 mm in kan kah hna. Khalaya Wangwan i ralbawi pakhat tal in paruk an thi i tam hliam an tuar. Sac ralkap lei nih a kan kah ve nain him tein hnu ah kan kir kho. Mah hnu ah a pawngkam khua cu mei an khangh i an chuak tiah Eagle Guerrilla Force hruaitu nih a chim. Cu kahdohnak cu Eagle Guerrilla Force Battalion 15 Takhwe 1 le Shwebu Peng Battalion 1 Thu pawl i fonh in an dohmi hna a si tiah Eagle Guerrilla Force sin in theih a si. Hramhram in uknak lak a si hnu in bomb rep ruangah a nunnak a liammi mipi a za leng an si cang. Cheuthum ah cheukhat hi ngakchia an si. Sac ralkap nih hramhram in uknak a lak hnu kum 2021 February nikhat in kum 2022 September thla tiang bomb rep ruangah a nunnak a liammi sualnak ngei lo mipi 157 an phan cang i hliam a tuarmi 395 an um cang tiah Let My Monitor report kum 2022 nih a langhter. Cu bantuk bomb rep ruang hliam a tuarmi le a nunnak a liammi hna chungin cheuthum cheukhat hi ngakchia pawl an i tel tiah an langhter chih. Cun UNICEF nih kum 2022 January in October thla tiang bomb rep ruangah hliam a tuarmi le a nunnak a liammi mipi 333 an um tiah kum 2022 November thla ah a hnubik cazin an rak langhter ve. Bomb rep ruangah a nunnak a liammi 86 an si i hliam a tuarmi 247 an um tiah an langhter. Cu chungah pa 45 an nunnak a liam, 123 an i hliam i nu 13 an nunnak a liam, 44 an i hliam tiah an langhter. Ngakchia 108 hi bomb rep ruangah hliam a tuarmi le an nunnak a liammi chungah an i tel ve i cu chungah pa 23 an nunnak a liam, 56 an i hliam i nu panga an nunnak a liam, 24 hliam an tuar tiah UNICEF report ah hmuh khawh a si. Myanmar ram chungah bomb ret accident a tam biknak hi Shan ram a si i 100% chungah 35% bak a cang i hliam a tuarmi le a nunnak a liammi minung 117 an si tiah an langhter. A pahnihnak hi Sagaing ramṭhen a si i 100% chungah 15% a cang i hliam a tuarmi le a nunnak a liammi minung 52 an si. A pathumnak ah Rakhine ram a si i 100% chungah 11% a cang i hliam a tuarmi le a nunnak a liammi 35 an phan ve. Atu langhtermi cazin hi sac ralkap nih dothlennak phu pawl tim in a puahmi le hliam a tuarmi pawl aa tel lo tiah UNICEF nih an fianhter. Cun Chin ramkulh chung zong ah hramhram in uknak a si hnu thawk in bomb rep ruangah hliam a tuarmi a za leng an si cang tiah India for Myanmar in rianngeitu Salai Dokhar nih kum thong le kum 23 January 23 ah Chin World ah a chim. Bomb rep ruangah hliam a tuarmi cazin hi ka sinah um lawng hmanh in a za an phan cang. A dang phu sin zong ah cazin a phanmi an um. Kan khawmsawh cuahmah lio pi a si tiah a chim. Cucaah mipi hna nih bomb rep ral in kan him nakhnga sac ralkap pawl an umkal tawnnak hmun pawl, sac ralkap pawl hmunhma an khuarnak, kahdohnak a chuahnak hmunhma pawl kha hrial khawh i zuam hna usilaw, ralrin deuh tein umkal khawh i zuam hna usilaw a ṭha tiah a chim chap. CBN a zohtu a ngaitu nan cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.